Cerddais drwy'r stryd heddiw, pob yn brisio heibio'n gyflwynion, llygaid yn edrych trwy'r llawr, heb weld neb o'i cwmpas dro. Yna croesodd ein llygaid am eiliad ffach mor glir, dywedais yn dawel bore da, gyda gwen mor wir. Cyngyd gan ac yna dechreuais feddwl, roedd cwestiynau yn fy nghalon. Pwy wyt ti, beth yw dy enw, ble dechreuodd y daith di? Pwy oedden nhw yn dy blentyndod, yn cerdded wrth y ochr di? Pwy wyt ti, ble roedd ti'n cysgu, pwy sy'n cofio amdano chdi? Rwyt yn fwy na'r stryd, mwy na'r yw'r fel, rwyt yn rhan o ddynoriaeth ni. Mae gan bob wyneb stori, rhain gyd ac eraill yn glir, breuddwydion fi yn waith yn disgleir, cyn i'r nos droi'n hir. Efallai'n dad neu'n fam, yn ffrind neu'n blentyn bach, mae pob bywyd yn werth fawr, yn sian cariad a chwant. Os nad yw cardigrwyd yn costio dim, pam rydym yn cerdded heibio? Pwy wyt ti, beth yw dy enw, dywed wrthif dy stori? Beth ddaeth athi'r fan hon heddiw, beth sy'n dal i roi gobaith i ti? Beth yw dy freuddwyd, beth sy'n gwneud i ti wenu? Ni fyddaf byth yn gwybod, os na fyddaf yn stopio i ddweud bore da wrth i ti. I wedyn helo, un sgwrs fach, gall newid diwrnod rhywun. Un galon, un weithred o garedigrwydd, un foment fach, gall atgoffa rhywun. Nad ydynt yn anweledig. Pwy wyt ti, rwyt yn debyg i mi, calon sy'n curo bob dydd. Mil o atgofion, mil o freuddwydion, yn dal yn fyw o hyd. Pwy wyt ti, nawr rwy'n gwybod wyt yn fwy na'r hein o welaf. Digartref, ond ddim heb obaith, rwyt yn rar ohonom ni. Diwedd glo, beth i'r bori, os byddai'n llwybrau'n croesi eto, byddaf yn gwenu, byddaf yn dweud bore dda oherwydd. Gall yn weithred o garedigrwydd, fynd yn allion. Digartref, ond dim heb